ndize kumamam eKomani. So useKomani ngoku. Wenze njani ukungenela apha kwi-modeling? Ijeni yakho iqale njani? Wakhuthazwa yintoni futhi? The first thing endikhuthazileyo kuba ndathi ndifuna ubuilda i-confidence yam, but umamam naye wayiqalile into ye-modeling but wayeka phakathi. So into endibuilde i-confidence umama ndithathe i-modeling. Okay, inoba kube lula for wena uqalisa ngenxa yoba umama senamava already yena. Okay, masijonge ke njengoba sowuqalile, zibe khona ii-challenges odibene nazo, izinto eziphantse zakutyhafisa apha endleleni? Into endidibene nazo like kakhulu ngabantu abandixelelayo uba soze uyenze. Seems like ndingumntu omamela abantu abaninzi, so ke nabo bendehlisela ngaloo nto yoba ndingayenza. Okay. Okay, ukhona umphulaphuli osebenzisa le line ke ukusifowunela ngosuku lwanamhlanje. Okay, masigqibezele ke Lerato sixolise ngomphulaphuli ozama usifona. Sicela singafoni phaa ke kuWhatsApp. Lerato, ndifuna ke ujonga now that sowuqalile uzothi ga ngoku ngakumbi ungenile kwi-modeling, zikhona ii-titles osele uziphumelele ngaphandle kwale? Ndisaqala kule. Oh, yokuqala le. Yokuqala, Alright, Nkosi kakhulu. So uzive njani ke xa kuthiwa ke uphumelele phaa ke ku-Mr and Miss Mlungisi, and kwathiwa ke ngoku uzawukwenza ntoni emva kuba uphumelele? Ndiqale nda-overwhelmed, ii-feelings zazininzi, ndathi khona ne-excitement but ke ndandinervous kakhulu. But ke bayandixelela uba I should do ii-charity ezininzi, I should volunteer, ndifundise abanye abantu and yeah. Okay, apha kumcimbi we-charity work khatsho zikhona ii-ideas onazo and nee-areas onqwenela ukuncedisa kuzo? Like I think ndizothatha iimpahla zam ndozidoneyitha kwii-charity ezi-open. Phi? Nalapha apha eKhayelitsha ndisengadoneyitha nakuzo because bakhona nabantu abazidingayo. Okay, ngokwamaphupha akho neminqweno yakho uzibona uhamba uyofika kweliphi inqanaba ngesi sakhono? Ufuna uzibona ufana nabani? Miss South Africa wethu uzozibini nguye idol yam. Wow, okay, Nkosi kakhulu. Zikhona ezinye plans onazo kwalapha ku-2026? Zikhona ezinye competitions ozijongeleyo? Ndisajonge uBlack Diamond uba ndizawungena na. Okay, ulapha kulo nyaka? Alright, masijonge ke abantu ke ngakumbi kubantu abatsha abafuna ufana nawe, abantwana abasakhulayo, ungathini ubakhuthaza baxabise ke esi sakhono? Ndiyabaxelela uba bazibhilive kwii-dreams zabo, i-future yabo, yonke into abayicingayo iza come true, yonke into i-possible uba uyabhiliva in yourself, bangabamameli abanye abantu. Alright, so abantu abafuna ukulandela bakufumana njani phaa kwi-social media? Bangabe kanti bafumana nenamba mhlawumbi ufumaneka kuyo? Ndikhona nakuTikTok as uLily Simply, then ndibe khona naku-Instagram same uLily. Kulili bani? uLily small letters. Okay, Lily, right. Nkosi kakhulu. Kunayo inamba onikisa ngayo Lerato? Ithini? Ithi 076 091 8074. Sicela usiphindele. 076 091 8074. Alright, siyayivala ngoku. Ikhona i-question osayikhumbulayo owayibuzwa useqongeni? Ndabuza uba ii-teenagers zifeyisa eziphi ii-challenges, then what can I do mna ezoprevent ezo challenges. So yathini impendulo yakho? Ndathi peer pressure and like I could teach them how to say no. Right. Nkosi kakhulu. Siyabulela Lili ngosuku lwakho namhlanje besincola kunye nawe ukhangela ke sisakhono. Thank you so much. Nathi siVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Ubulele nalapho ke kumama. Yes. Alright, Nkosi kakhulu ke Lerato Makhawula mphulapha sekhaya.
sisuka ke kwincoko kunye naye uMntwana Bethuna ke Miqgibelo.